Una cosa molto, molto semplice, al di là del premio. Panay, questo per lei è un film particolarmente importante, proprio perché arriva dopo anni, lo sapete bene, no? Di arresti, detenzioni, divieto per oltre 20 anni di girare film, di rilasciare interviste, di scrivere sceneggiature. E questo è un film fatto in una certa libertà, glielo chiedo. سلام عرض میکنم خدمت همتون و خوشحالم که توی این جمع هستم. Buonasera a tutte e tutti, sono felice di essere qui con voi. در ایران وقتی میخوای یک فیلم رو بسازی حتما باید فیلمنامه رو ببری بداری وزارت ارشاد. وزارت ارشاد اون رو میخونه، بعد میگه که مثلا اینجاشو کم کن، اونجاشو زیاد کن، هی چندین بار اینقدر میری و میای و نهایتا یه ببینیم به درد نمیخوره، یا اگر به دردم میخوره شما میخواید کار کنید دیگه اون فیلم شما نیست. In Iran per poter girare un film bisogna chiedere un'autorizzazione al Ministero della Guida Islamica. E succede così che il testo viene letto da un funzionario del Ministero e che poi chiede di aggiungere o togliere qualche cosa. Alla fine, dopo tante volte che si fanno trattativi, ci si rende conto che ormai se si realizza quel testo lì non sarebbe più il film che si ha in mente. درسته دیگه من حکمی نداشتم، یعنی بعد از 15 سال تمام حکمایی که به من داده بودن برداشتم، اما میدونستم اگر این فیلمنامه رو بدم بهشون محال اجازه بدن کار کنم. È vero che io ormai non avevo più quella sentenza di interdizione dal lavoro. Dopo 15 anni mi hanno cancellato tutti i divieti, ma sapevo pure che questa sceneggiatura non avrebbe mai avuto i permessi del Ministero. پس مجبور بودم به همون شکلی که توی 5 تا فیلم گذاشتم پار کردم کار کنم، یعنی بدون اینکه مجوز بگیرم برم و مخفیانه فیلمو بسازم. E così ero costretto a lavorare nelle stesse condizioni dei miei ultimi 5 film, cioè senza... اصلا بیایید بریم گذشتهش، یه مقدار گذشته تر بگیم که چگونه کار رو شروع کردم. Vorrei cominciare un po' a raccontarvi anzitutto come ho iniziato la mia carriera cinematografica. من اون موقع که دانشجو بودم، خب اون موقع مثل الان نبود البته فیلم انقدر تو دسترس باشه و به خصوص در ایران هم انقلاب شده بود و امکان دسترسی به فیلم ها خیلی کم بود چون دولت جلوشو میگرفتش. Quando io studiavo all'università era molto difficile avere accesso ai film, era appena successo la rivoluzione del 79 e non c'erano possibilità di avere i film. اما به هر حال من تونسته بودم یه سری فیلمای هیچکاک رو گیر بیارم و تقریبا همه رو ببینم. به نوعی الفبای سینما رو شروع کردم با دیدن فیلمای هیچکاک یاد گرفتن. Io sono riuscito, nonostante tutto ciò, a trovare tutti i film di Alfred Hitchcock e in realtà ho imparato l'alfabeto, il linguaggio del cinema attraverso i suoi film. همون موقع تونستم تلویزیون رو مجاب کنم که یک فیلم کوتاه براشون بسازم و فیلمنامه رو دادیم و اینا هم امکانات خوبی دادن. من رفتم فیلم برداری کردم، اومدم فیلم رو مونتاژ کردم، دیدم چقدر مزخرفه.
Sono riuscito all'epoca a convincere la TV iraniana a darmi le possibilità economiche per realizzare un cortometraggio. Ci sono riuscito, mi hanno dato tutto quello che mi serviva, ho girato, ho montato e quando ho visto il risultato non mi è piaciuto per niente. فیلم همه چیش درست بود، الفبای سینماییش درست بود، اصلا مشکلی وجود نداشتش، اما حس کردم روح نداره، خیلی خشکه. Il film era tutto giusto, avevo usato l'alfabeto del cinema che avevo imparato, ma sentivo che non aveva l'anima. کاری که کردم این بود که اون زمان به صورت نگاتیو کار میشد. رفتم لابراتوار، نگاتیوهای فیلم رو دزدیدم، بردم نابود فیلم رو بسازم. E così ero costretto a lavorare nelle stesse condizioni dei miei ultimi 5 film, cioè senza permesso e in maniera nascosta. پس اون آزادی که مد نظر شما هستش نه، هیچ تغییری توی ساختن فیلم نشده بود، اما از نظر روانی تأثیر گذاشته بود بر خود من. Perciò quella libertà di cui lei parla, no, in realtà dal punto di vista lavorativo non è cambiato nulla per me, ma dal punto di vista psicologico sì, direi che un po' è cambiata la situazione. تفاوتی که این فیلم کرده بودش همین تأثیر روانی بود. یعنی توی فیلم‌های قبلی 5 تا فیلم قبلی وقتی اون حکم سنگین رو به من داده بودن که من نباید کار کنم، تو شوک فرو رفته بودم و فقط دنبال راه حل میگشتم که چگونه فیلم کار کنم. همش تو خودم رفته بودم و هر کاری که میکردم، هر ایده‌ای که به دست می آوردم خودم بودم و مسئله سینما. به خاطر همین خودم می اومدم جلوی دوربین و تو اون 5 تا فیلم خودم بازیم میکردم. Dal punto di vista psicologico è stato molto pesante questi anni di interdizione e ho dovuto girare quei 5 film in quel periodo mentre ero in uno stato di shock e continuamente pensavo come posso fare per realizzare i miei film. C'era sempre un rapporto tra me e me, delle riflessioni che mi portavano a pensare a delle idee in cui io facevo parte dell'idea. Ecco perché in quel periodo tutti i film che ho girato, in realtà oltre a dirigere il film io ero anche davanti alla telecamera, facevo anche l'attore in un certo senso. از جلوی دوربین حالا اومدم پشت دوربین، یعنی جایگاه واقعی خودم اونجا نشستم و دیگه در این فیلم حضور نداشتم. Ora sono tornato davanti telecamera, dietro alla telecamera dove è il mio vero posto e sto facendo il mio lavoro da regista. No, infatti appunto la mia domanda... من رفتم سر کارشون. Quando sono tornato a terra, che avevo ormai un bagaglio di esperienze e potevo lavorare in TV, ho saputo che Kiarostami sta per realizzare un suo progetto. Le ho mandato un messaggio, ho chiesto di collaborare con lui e fortunatamente lui ha accettato. کار آقای کیارستمی اینطوری بود که مثلا می‌خواستش یه جایی رو کار کنه، قبلش نمیرفت که مثلا براش نقشه بکشه، بعد اینو بده طراح صحنه خودش بره کار کنه، بعد این بعدم بره. اصلا اینطوری نبود. با گروه، با فیلم بردار و صدا بردار و خودش و من و 1-2 نفر دیگه رفتیم یه جایی رو، گفت اینجا رو میخوایم بگیریم. منم خب دورتر واسطه بودم چون هیچ کسی منو نمیشناخت اونجا و فهمیدم که اینا میگن که امروز نمیشه کار کرد، این باید فردا آماده بشه، پس فردا کار کنن.
Kiarostami lavorava in un modo particolare, non aveva un scenografo che aveva già preparato tutto e lui arrivava all'ultimo come regista, ma andava con il gruppo, con il direttore di fotografia, i fonici, nella location e poi decideva il da farsi. Io ero lì, mi mettevo a disparte perché nessuno mi conosceva, non sapevo cosa fare e guardavo da lontano il processo e mi hanno detto, a un certo punto mi sono reso conto che non si faceva niente quel giorno e si era rimandato a dopodomani. خب منم واسه خودشیرینی و اینکه خودمو نشون بدم برگشتم گفتم که شما برین، من با یکی دو نفر دیگه اینجا میمونم و اینجا رو تا ساعت 4 بعد از ظهر آماده میکنم، شما 4 بعد از ظهر بیایید. Io volevo farmi notare, far vedere che ero bravo, perciò ho detto non mi preoccupate, ci penso io e con un altro paio di persone metterò questo luogo nella situazione di girare da qui alle 4 di pomeriggio, non c'è bisogno di aspettare 2 giorni. اینا سر ساعت 4 اومدن دیدن واقعا همه چی آماده است. E quando loro sono tornati alle 4 di pomeriggio si sono resi conto che ero riuscito, era tutto pronto. من تونستم خودم رو به عنوان دستیار بهش غالب کنم. E così io sono stato scelto come l'assistente della regia da Kiarostami. این اون واقعیت شروع همکاری ما بود. E così è iniziata la nostra collaborazione. Quindi questo بردم نابودش کردم چون نمیخواستم همچین چیزی به اسم من وجود داشته باشه به دلیل و اون موقع هم هنوز هیچ کس من رو نمیشناختش ولی حس کردم راه من این راه نیست. All'epoca si usavano i film tipo negativi, c'erano questi laboratori del TV dove sono andata lì appositamente a rubarli per distruggerli, perché non volevo che rimanessero nella storia. All'epoca nessuno mi conosceva, non ero nessuno, ma sentivo che quel lavoro non mi apparteneva. یعنی حاضر نبودم امضامو زیرش بندازم. Non volevo che la mia firma ci fosse su quell'opera. خب دوران دانشگاه رو تموم کردم، چند تا فیلم کوتاه مستند ساختم و تجربه به دست آوردم. Durante il periodo dell'università ho realizzato qualche cortometraggio, qualche documentario. و بعدش رفتم خارج از تهران تو یک جایی، چون وقتی تو دانشگاه فارغ التحصیل میشی باید تعهد بدی یه مدت بری خارج از تهران، یه جای دور افتاده و اونجا کار کردم، چند تا فیلم کوتاه هم ساختم. Dopo la laurea, funziona così che dopo la laurea bisogna andare nei luoghi lontani da Teheran, in un luogo remoto e lavorare un po' in quelle zone. Io anche lì ho realizzato qualche corto. حالا با یک کوله باری از تجربه برگشته بودم و تو تلویزیونم به عنوان یک کارگردان بودم، ولی فهمیدم که آقای کیارستمی میخواد کار کنه، پیغام واسش گذاشتم و خوشبختانه ایشون هم قبول کردن، من رفتم سر کارشون. Quando sono tornato a Teheran, che avevo ormai un bagaglio di esperienze e potevo lavorare in TV, ho saputo che Kiarostami sta per realizzare un suo progetto. Gli ho mandato un messaggio, ho chiesto di collaborare con lui e fortunatamente lui ha accettato. کار آقای کیارستمی اینطوری بود که مثلا می‌خواستش یه جایی رو کار کنه، قبلش نمیرفت که مثلا براش نقشه بکشه، بعد اینو بده طراح صحنه خودش بره کار کنه، بعد این بعدم بره، اصلا اینطوری نبود. با گروه، با فیلمبردار و صدابردار و خودش و من و یکی دو نفر دیگه رفتیم یه جایی رو، گفت اینجا رو میخوایم بگیریم. منم خب دورتر واسطه بودم چون هیچ کسی منو نمیشناخت اونجا و فهمیدم که اینا میگن که امروز نمیشه کار کرد.